は人事資格認定機構 HRAI 設立記念イベント第2弾にご参加ありがとうございます。私は人事資格認定機構の設立者の花園文江です。一般社団法人人事資格認定機構 HRAI は昨年11月に世界最大の人事プロフェッショナル会員組織シャームの日本における初めてのそして唯一の公認パートナーとして誕生いたしました。どうぞよろしくお願いいたします。本日のスケジュールですが、まず異文化コミュニケーション、ビジネス英語、グローバル人事などの第一人者であり、昨年より大手保険会社あいおい日清同和損保グループの社外取締役としてもご活躍されておりますロシェル・カップさんによる基調講演、外国人は人事担当者に何を期待する、海外で通用するグローバル人事プロフェッショナルとはをお届けします。ロシェルさんは HRAI の首席講師であり、今回シャームの教育プログラムの日本語化にも携わっていただいております。シャームは70年を超える歴史がありますが、英語以外の言語でのシャーム教育プログラムの提供は世界でも初めてとなります。基調講演に続きましては、トークショー形式でロッシェルさんによる私へのインタビュー、そして最後に直接皆様から質問をお受けする Q&A セッションの時間を十分に確保しておりますので、どうぞこれからの1時間、有意義で楽しい時間をお過ごしいただければと思います。Welcome everyone to our webinar celebrating the start of Human Resource Accreditation Institute, HRAI. HRAI has established in November last year as the first and the only official partner of Society for Human Resource Management, Shrm, in Japan. My name is Fumie Hanazono, the founder of HRAI. Nice to meet you all. Today, we welcome Rochelle Kopp as keynote speaker, who will talk about what do non-Japanese employees expect from human resource staff. Rochelle is a well-known business book author and lecturer who is an expert in cross-cultural communications, global HR management, and leadership. Rochelle also serves as non-executive board member to one of the largest Japanese insurance company, MS&AD Insurance Group. Rochelle is also one of HRAI principal instructors who has joined HRAI Shrm project developing Hrm Essentials Japanese program. Shrm, in its over 70 years history, it is first time to develop Shrm educational program in language other than English, which is Japanese. The keynote presentation will be followed by fireside talk where Rochelle will interview me. Then we will secure enough time to answer all your questions in Q&A session before ending. Welcome again, and please enjoy next 1 hour with us. それではロシェルさん、よろしくお願いいたします。Okay, thank you very much. Very glad to be. So, really want to talk here about, what do non-Japanese employees expect from human resource staff? And so this is important for anyone who's managing either people who are working at a Japanese company's overseas operations or non-Japanese employees who are working in Japan. Key factor that really we want to think about that's really, I think, the kind of behind all the everyday procedures and policies of HR is what is the situation with the labor market? I'm going to be switching back and forth in between, so let me do that. そして今日は話すのは外国人は社員は人事担当者にどういったことを期待しているかということについて話しますけれども、それを考えるとまず外国人社員を言うと誰なのかということですけれども、まずは日本企業の海外拠点で働いている人、そして日本で日本企業、あるいは外資系企業の日本の法人でも働いている人が含まれています。でも両方のグループに共通されている、期待ということは何だろうということについて話したいと思います。でも重要な背景要素としては、労働市場はどれほど
流動しているかということです。いろんな人事の対策とかやり方の裏には、そういった考え方が本当に基礎的なものですので、それについてまず話をスタートしたいと思います。So it's often said that the labor market in Japan is changing, and it's definitely changing, but it hasn't completely changed yet. And so we're in this kind of weird stage. It's as if you had a piece of ice that was partially still frozen and partially melted and part of it kind of mushy. It's not really completely consistent in Japan, what's going on with the labor market. 日本では労働市場が変わっているかということがよくテーマとして出てきているんですけれども、終身雇用の破壊とかということはよく耳にしますけれども、でもアメリカのように流動性のある非常に流動性の高い状況になっているとは言えないんですね。もうある程度半分溶けている、半分まだ氷の状態の氷のような感じで、いかんせんがないというところもあると言えます。でもまずは日本の労働市場を考えると、比較すると、日本だったら伝統的には会社を入るときにはもう直接学校出て、新入社員雇用があって、新入社員研修を受けて、みんなが一緒に入って、同時にフレッシュマンになるという感じなんですけれども、そうやって比較して、流動性のある労働市場では、もう大学出て会社に入るかもしれませんけれども、出入りがあって、キャリアの中で何回も働いている会社を変えるということになりますね。So if we look at kind of the traditional labor market, that traditionally in Japan, people would join companies immediately after graduating from school and continue working for the same company for their entire career and would not really be moving around. Whereas in a more fluid labor market environment, such as the United States, people would be very frequently changing companies, probably several times over the course of a career. So this difference in labor market leads to, this is kind of a term that I have made up called labor market consciousness. And if anyone knows a better term or if there's one that already exists, let me know, but this is just what I came up with. And the way I define this is that it's the contrast of how aware are you as an employee of there being a labor market and there being alternative opportunities for you. Okay, so someone who has low labor market consciousness is expecting to work for the same company their entire career and isn't really thinking about how does my job compare to other jobs, or could it be better working someplace else? Instead, they're really focused on internally. Whereas someone who has high labor market consciousness is constantly comparing the organization that they work for and their particular job with what is available elsewhere. If I went to another firm, could I make more money working there? Or could I have a better boss? Or could I have more interesting work? Or could I have more opportunities for advancement? Or could I have other benefits? And does it make sense for me to continue working in this job? Or could working someplace else be better for me and for my personal, kind of well-being and future? And so whether you're constantly thinking about that or not is a big difference. そして私はこの表現を自分で作ったんですけれども、他に存在しないと思いますが、存在すると思えば、ちょっと知らせしていただきたいんですけれども、労働市場の意識と呼んでます。でも、それはどういうことなのかというと、労働市場意識の低い人が、もう他の会社でどういう雇用機会があるのか、何が起きてるか、何が提供されてるかにあんまり目を向けないで、自分の会社の中のことだけを考えて、自分がずっとその同じ会社にいるということという考えを持っています。一方、労働市場意識の高い人が、もう自分が働いている今の会社以外に、たくさん他の会社があって、その会社が
どういったような雇用機会を提供しているのか、その他の会社で働けば、より高い給料を入手できるじゃないか。あるいは、より良いベネフィットをもらえるじゃないか。あるいは、より良い上司の下で働けるか。あるいは、長期的のキャリアの昇進の可能性が高いじゃないかとか、いつも自分が置かれている状況と他の会社の従業員が置かれている状況を絶えずに比較するということですね。Now, of course, people who have high labor market consciousness are not necessarily thinking every single day about, oh, what's it like in other places, but it's always something that's in the back of their mind, right? It's always something that's an awareness that they have. もちろん、労働市場意識を持っている人は、なんか毎日他の会社はどうだろうとかっていうことを考えてないかもしれませんけれども、どこか、頭脳の後ろにあるということがと言えますね。And particularly for people who have high labor market consciousness, if they are unhappy with their current job, with some aspect of it, then they're going to be particularly thinking about, well, maybe is there something out there that's better? 特に労働市場を意識している人は、今の雇用機会、何か不満があれば、特に他の会社の方がいいかもしれないということについて考えるようになりますね。So the reason I'm spending so much time talking about this is that I think this fundamentally affects the expectations that people have of human resources department and what the human resources department needs to do or should be doing. なぜこういったところに重点を置くかというと、こういうような意識は人事に対する期待、そして人事の担当者はどういったことをしなければならないのかに非常に大きな影響を与えます。Oops, sorry, I'm having trouble. Okay, there we go. So here's another term that I made up myself, which is employee satisfaction-centered human resource management. And this term is actually kind of not really necessary in English because there's a basic assumption that human resources and how it's managed is going to be taking employee satisfaction really seriously and worrying about that and caring about it. That's not necessarily an assumption or a key priority of traditional human resource management practices in Japan. So if you're working on the assumption that your employees are aware of the labor market and they know that they have lots of other opportunities, then you're going to be really super responsive to employee concerns and want to make sure that your employees are very satisfied. Because if they aren't, they could be leaving, right? And you could end up with high turnover. That's always a danger. And the phrase that we use in English is employees will vote with their feet. In other words, they'll decide what's best for them. And if they think what's best for them is to be elsewhere, then they will just remove themselves from your company. And obviously, firms don't want that to happen. So they do their best to make sure that employees are very happy at the firm. And this drives really a really very large part of human resource management practice in countries that have fluid labor markets. これはもう一つ私が自分で勝手に作った表現なんですけれども、従業員満足度中心の人事管理。英語ではこういうような表現があんまり必要ないんです。なぜかというと、もう従業員満足度中心が人事があるべき姿だという前提があるわけですね。でも残念ながら日本では人事管理の方法は従業員満足度中心じゃない場合が多いですね。逆に従業員が満足しているかどうかをあまり気にしなくてもいいというような態度をとっている会社までもありますね。いわゆる日本語ではブラック企業というようなところはそういった典型なものだと言えますね。でもブラック企業じゃなくても、残念ながら日本企業の人事担当者は時々従業員満足度を最優先しない場合がありますね。従業員満足度を中心する人事管理はどういうことなのかというと、従業員がハッピーかどうかを非常に気にして
従業員が何か悩みがあったりとか、不満があったりすることに対して敏感になって、人事ができるだけそれを改善する、解決するように努力することです。なぜかというと、流動性のある労働市場の中だったら、従業員が不満だったら、もう他の会社に行ってしまう。要するに離職率が高くなってしまう恐れがあります。日本の伝統的な状況の中には、流動性がなかなかないので、不満があっても、他の機会がないから、不満でありながら、会社の中に続いてしまうということがよくありますけれども、流動性があると不満のある人がもう出てしまいますので、そういった、労働市場が流動性であると、人事管理へのプレッシャーが高まりますね。これがちょっと背景的なんですけれども、人事のいろんな側面を見ると影響しますね。従業員が仕事の内容が何なのか、期待されているものは何なのかを理解しているかどうか、要するに明確なジョブディスクリプションがあるかどうか、そしてどのように評価されているかを分かっているかどうか、そして評価が直接報酬につながっているかどうか、そしてその報酬の決め方が平等かどうか、フェアかどうか、そして昇進の機会があるかどうか、そして昇進はどのように決められているかどうか、そういったようなことのすべてに関係していると言えますね。So what we can really say is that this impacts all aspects of human resource management. So do employees understand what's expected of them clearly? Do they have job descriptions? Do they get clear feedback on their work? Do they understand how performance is being evaluated and is it fair? And how does that play into how compensation is determined? And how do promotions in the firm work? And again, are those considered to be fair? And so all those aspects of HR, in addition to things like benefits, et cetera, and are managers effective managers, or do you have problems like, quote unquote, power harassment? Like all those issues are all come down to, is the human resource staff taking care of employees and really listening to their concerns and addressing them and creating an environment where people can work happily. And so that becomes kind of the guiding principle for HR in an environment where you have a fluid labor market. 流動性のある労働市場の中には、そういったようなみんながハッピーに効率よく働ける環境を作り出すのは、人事の非常に中心的な関心事になりますね。そうしないと、従業員を失ってしまうというプレッシャーがいつも背景にあることですね。So, one thing that I think for Japanese HR professionals and HR professionals working in Japan, it's very important to understand what these expectations are of HR management and how it would work in an environment where there is a more fluid labor market. Because that's going to help you understand what your non-Japanese employees are expecting and what you really need to be doing to attracting and retain them and motivate them. And also, as Japan is becoming a more fluid labor market environment, I think these same attitudes and approaches are also going to be needed for Japanese employees. 日本で働いている人事担当者にとって、流動性のある労働市場の中でどんな人事の政策とやり方が使われているかを理解すると、外国人従業員を引き寄せて定着させてモチベーションを高めるためには非常に参考になると思いますし、それにこれから日本の労働市場がますます流動化すると、こういったやり方が日本にもますます必要になるのではないかと思います。So that's what I wanted to kind of talk about today as some background thoughts.
And so now I'm going to move on to having our quote unquote talk show with Fumie. それは私が皆さんにちょっとアイディアとして提供したかったことですけれども、そして花園さんとのトークショーのところに続きたいと思います。So the way we're going to do this is that I'm going to ask Fumie some questions, and I'm going to ask her to answer. So my first question is, Fumie, can you tell us a little bit about your background, particularly as it relates to HR? まず人事に関して自分の背景についてちょっと説明していただけませんか？どうぞ。Okay, thank you, Rochelle. Before answering your question, I really would like to share my comment about your presentation, which was great. And even for me, it was kind of icebreaker that to view how the Japanese HR human resource functions work more like toward administrative duties from the aspect of the labor market and expectation from the employees. You know, because of the kind of career lifelong career secured by larger Japanese corporations, people do not expect HR to function to bring a value for their, to help them to develop career or anything, just for them to make sure they accurately run the payroll and benefit plans for them, and just kind of bookkeeping in terms of like the work, how it works. So it was really a good point to analyze the Japanese HR functions from the view of the labor market. So it was great. Thank you very much. Thanks. ロシェルさんの質問に答える前に私のちょっとフィードバックをしたいと思います。私にとっても今日の、ロシェルさんのお話はちょっとこうアイスブレイカーというか目から鱗が落ちるというところがありまして、どうして日本の人事組織、特に大きな会社においてはこういった立て付けになっているか運用になっているか、ということが労働市場という観点から見たときにより鮮明にですね、この管理部門であるということが期待されている、ということが分かりました。やはりですね、終身雇用制で雇用されている社員にとっては、人事というのは自分のキャリアを伸ばしたりとか、より良い職場を提供してくれるという、そういった期待というよりは、やはり間違いなく、例えば給与計算をしてほしいとか、福利厚生を、提供するという管理的な部分、ちょっとファイナンスで言えばブックキーピング、経理の帳簿付けみたいな感じの、期待しかないんだなっていうのは、その労働の流動性、雇用の流動性ですね、自分がここからいなくなることがあるかどうかっていう考えがある、ないということで非常に変わってくるんだなっていうのもありましたので、これからやはり日本の人事が変わるっていうことは、労働市場の変化、流動性が高まることによってもう必然でありますし、やはり同時にですね、労働マーケットの変化とともに人事が改革していかないと、いろんなところで日本の市場の中では歪みが出てきてくるなと思いました。ありがとうございます。Okay, so let's answer your question. Let me share my background a little bit, especially in the area of human resource business. I started my career with a company called Persona. Persona is the largest human resource staffing service, where I developed new business to dispatch bilingual, high-spec temp staffs to mainly major international financial firms, where I learned how the human resource functions, how they hire, what they expect, and I also learned how the labor law works, and etc. At the same time, because I opened up my own division, first time for them, I learned also how the new business need to be developed and marketed. So that was how I started my HR career. And
my really first career as well. Then I also worked in Los Angeles with them. So I had a chance to see how the business in the States works in the space of human resources. Then I moved to other area. I was working in Australia for resort management with one of the largest Japanese real estate company. Then spent several years there and came back and decided to study US CPA, which is more financial concentrated, career driven. So I passed the US CPA, and then from there I spent all my career in working in a global company, managing entire back office, including HR, finance, IT, and legal functions. So that's a little bit briefing of my career. 先ほどのロシェールさんの質問に答えさせていただきますと、私のキャリアは新卒でパソナという会社に入社したところから始まりました。パソナでは、外資系専門のバイリンガルの方たちの派遣部門の設立をいたしました。主に、大手の外資系の、なんていうんですか、ファイナンシャルファームス、に、バイリンガルの人材を派遣するというビジネスを立ち上げまして運営しておりました。その会社は2年後にですね、ソフトバンクに買収されまして、パソナソフトバンクという会社になりました。パソナソフトバンクはですね、本体のパソナよりもソフトバンクよりも先に実は上場しておりますが、2部上場したところで売却をされて他の企業になっております。そこで人事とは何だとか、労働法って何でしょうとか、そういったことを学ばせていただくと同時に、新しいビジネスを立ち上げて運営するのはどういうことなのかということを実践で学ばせていただきました。その後、大手の不動産会社からですね、オーストラリアの方に、で勤務しておりまして、帰国後ですね、USCPA の試験を勉強いたしまして、合格後は外資系の、ナンバー2としてですね、バックオフィス全般、経営全般をマネージするようなポジションをずっとしておりました。はい。Okay, so next question. So I'm curious, why did you decide to start HRAI? なぜ HRAI を設立することにしたでしょうか？ Because, to be honest, throughout my career, I see lack of real HR professionals in Japan market. There's no HR educational program. Of course, none of university teach human resources as a study, and there's no training program available really to teach human resource people, resources staff, what the HR functions are, like, across the functional duties and definition of the work. So that was one of weakness in terms of running the business in Japan, a lack of reliable HR professional. So I decided, I knew there was HR certification available in the States because one of my subordinates who was American only has that certification, and she was talking about that certification many times to me. So I was always interested in that. Then I really decided to do it because I really want to promote HR professionals in Japan for their globalization and professionalism. That's why I started HRAI. どうして HRAI をスタートさせたかというと、私も長年ですね、マネジメントに携わってきたんですが、その中でいつも、苦労していたところがですね、HR の本当のプロフェッショナルの人材が日本のマーケットにはほぼいないということです。それは非常にマネジメント、会社をマネジメントしていく上で痛手でありまして、日本では HR を
学科として教える大学もありませんし、HR の、基礎、HR の仕事とは何だということを、定義をですね、教えるプログラムも日本には、なかったんですね。ただアメリカには HR のプロフェッショナルの資格があるというのは、だいぶ以前から知っておりまして、アメリカ人の部下の方が、その資格を持っておりましたので、それについてもお話を聞く機会がたくさんありましたので、ずっと興味は持っておりました。そこでやはり日本のためにというと急に話が大きくなるんですが、実は本当に日本のためにと思っております。日本のプレゼンスを上げるために、日本の、経済が今後も発展していくために、やはり日本企業の中でもっともっと HR が専門職化してですね、HR プロフェッショナルが、経営の一端を担ってビジネスを運営していかないといけないと思っておりまして、そういった気持ちから HRAI を始めることにいたしました。Great. So why did you decide that SHRM would be the best organization to partner with? そしてパートナーとしてはなぜ SHRM が一番良いと思ったでしょうか？そうですね。世界には大きなその人事プロフェッショナル組織が2つありますね。1つは Shrm、SHRM、CIPD、イギリスにあります。この2つが、世界でほぼ二分していると言っても過言ではないんですけれども、やはりそちらを両方一応自分なりにリサーチいたしました。そこでシャームとなったのは、やはりシャームのこのオープンマインドというか、実は私当初からシャームの CEO に直接交渉を持ちかけておりまして、最初から、オープンマインドというか、全く始めたばかりの私の提案ですとかも本当に真摯に受け止めていただいて、一緒にやっていく可能性を探しましょうっていうところだったので、やはりシャームのそのオープンマインドネスと、あと、ダイバーシティ&インクルージョンというものを本当にそういった意味で外国からの本当に問い合わせに対してもきちんと対応していくというところで体現されているなと思って、まさに私のバリューと合うと思ってシャームと、やりたいなと思いました。So I need to answer in English, right? Yes, please. My mind kind of coming back and forth in Japanese and English, so I sometimes lost the track. No, I do the same thing. Yeah, why I wanted to have an alliance with Shrm. There are two large HR professional organizations in the world. One is, of course, Shrm, and the other is CIPD, based in London, England. Of course, I have done my research in both of the organizations. Both have a long history, well established, very good organizations. However, the Shrm, they advocate diversity and inclusion, globalization, which I really could feel they are really into it, and they are really living in that agenda, because from the beginning, I approached Shrm to the Shrm CEO, nobody else. From the beginning, Shrm CEO directly, they don't know who I am. I just wanted to start my business by my own in Japan, and Shrm first told me Japan is out of their strategy, so not in their roadmap. Bad news, but they're from the beginning, they're open-minded, willing to listen what I want to do, and very, very cooperative to explore a new market, which is out of their strategy. So I was so impressed. I really believe in Shrm. Try to do realize, develop, diversity and inclusion over the world,
and also the globalization. That's why I really really want to work with Shrm. So I, persistently talked to them, and I didn't give up. So here I am. Okay, that's great. Well, we're glad that you were persistent. Yeah, thank you, Rochelle. Yeah. So who do you think should take the SHRM Essentials course? SHRM の Essentials のコースはどなたが受けたら良いと思いますか? Yeah, the Shrm Essentials program is really covers entire HR functions, from the definition of the work, how you run it, not only the definition theory, they also teaches how exactly you run those functions. So, which is very practical as well. So I would say everyone in business actually good to take it, because in any business industry, there is HR, even including schools, right? And if you are running a business, if you are in management position, even CEO, you need to manage the HR as a priority. And also you need to take care of your people. And if you say CFO, it's a very important aspect to manage people, retain the best talent and right people in the right place to achieve the organizational goals and sustain the business. So if you're like even sales manager, you have people working under you, try to hit the target, which usually very, steep target to be given, especially if you're in a global market, highly competitive. So not only HR professionals, anybody doing the business is good to learn. So it's really fundamental business course, I would say. It's like you learn basics of finance, right? If you want to be a manager or higher position, regardless which division you're working in, which industry you're in, regardless. Same thing, this is a fundamental business necessary program for all the business people. シャームエッセンシャルズプログラムなんですけれども、こちらの方は HR の役割、仕事の定義、それから、定義のみならずですね、定義を理解した上で、様々な手法をどのように構築して、それを実際に運用していくかという、ところまでカバーしておりますので、誰が受けるべきかという質問に対しては、私はビジネスに携わるすべての方に受けていただくというのが一番いいと思います。例えば CEO であっても、人の問題、人事というのは非常に大事なことですね。CFO であっても同じことです。あなたがセールスマネージャーであっても、部下の管理、それから部下の方たちに成果を出してもらって、自分たちのターゲットを達成していく、そして会社全体のターゲットを達成していくということに対して、人材、人に活躍していただくというのは重要なことなので、どうしたらよりよく、HR 人々に活躍していただけるかという基礎を学ぶという点で、私はすべての方と言います。例えばあなたがマネージャーになろうとか、これから日本の社会で言うと管理職、もしくはエグゼクティブになろうとするのであれば、必ずファイナンスの基礎、財務諸表の読み方みたいな、講座は必ず受けて、必ずマスターしようと思いますよね。PL、自分の部署が収益を出しているのか、予算を達成しているのか、何が問題なのかっていうのが自分で見れなければ、やはり管理職というのは務まらないわけですし、必ず皆さんそういった PLBS、そういったものは必ず読めるようになるというのは、当然のこととして、やってらっしゃると思います。それが今、人という意味ですればヒューマンキャピタルですね。そのエリアで言えば、その知識がないまま
やっている。それは非常に、なんていうか、危険というかですね。そうね、危険ですね。はい。これが正しい言葉の選択ですね。はい。そうですね。財務諸表を読まないで会社を経営するのと同じくらい危険であり、危険というのは、危ないというのではなくて、危機ですよね。きちんとヒューマンキャピタル、人材をですね、理解して管理しないでビジネスを運用していって、これからの、強烈なグローバル競争社会で生きていけるかということになってくると思いますので、そういった意味で、あなたがセールスマネージャーであっても CFO であっても CEO であっても、受けていただく。そしてもちろん人事を目指す方、人事に携わっている方にも受けていただけるコースです。Okay, excellent. And just in case anyone doesn't speak Japanese and what we're laughing about, Fumie was trying to think of the right word to describe what it's like to manage a company without being able to read financial statements, and saying that really that's the same thing of managing or being in a management position and not understanding the basics of HR. And she used the word dangerous, and I'm like, yeah, dangerous is the right word for it, right? Okay. Yeah, thank you. So Thank you. Finally, I'm wondering if you could tell us a few more details about the course, like what it covers. And I've made you co-host so that you can advance the slides, because I know you've got a couple slides about that. 次は SHRM Essentials のコースの内容について説明していただきたいと思います。Okay. Would you mind sharing my slide? Because I have a technical limitation today. Sorry. Oh, okay, no problem. Okay, yes. So here we go. Just let me know when I should switch pages. Yeah, thank you. Okay. Hrm Essentials program of Human Resources, which is the well-known program. Already 50 people around the world have taken this course, of course, in English, provided by Shrm, and there are how many people? Partners. How many people? 50,000. 50,000. Wow. Okay. Yeah. Mm-hmm. Okay. Next page, please. Okay. 日本語も言わなきゃ。I need to 日本語もお願いします。はい。Yeah. Hrm Essentials プログラム原版の英語版ですね。こちらの方は世界ですでに5万人の受講者実績のある、すでに世界で認知された、評価されたプログラムでございます。Okay, so the overview is Hrm Essentials program is that which provides all introductory overview of key HR topics and the fundamentals of surrounding HR to help you effectively approach the challenges and everyday situation that you face on the job. So, the program course consists of 6 modules, which is human resources, explaining the clear definition of the HR function and HR jobs. And module 2 is talent acquisition. Talent acquisition, Shrm says, first, your organization need to decide talent philosophy, what kind of people you need to, you want to have in your organization, and what talent, SKAs you're asking for the people, SKAs, skills, knowledge, and attitude of the people. Then Module 2 also describes what the method of the talent acquisition, like recruiting methodologies and interview techniques, and etc. And Module 3 is total rewards, which is total reward system, meaning the compensation system, the basic of the base salaries or the benefits, and also what kind of approach you have to promote people. Okay, learning and development, L&D, which is based on the attitude of adult learning, because who you deal with is adults. So first they describe what the
what is adult learning behavior to understand what you need to provide, and training methodologies they also explain. And the last one is labor law, which is American law, which is very important for everyone to understand the basics and fundamental of American labor law, because American labor law really adopt in many countries, and which is always in advance from my perspective. Next page, please. Okay. Here we go. Oh. Can you hear me? Yes, we can hear you. Yep, next page, please. Oh, yes. Oh, we're on the next page. You want the very next page? This one? Yeah. Okay. Thank you. Yes. 日本語で説明させていただきますと、can you go back? Sorry, one more page. Oh, I'm going back. I'm sorry. Back, Okay. back. Okay, Yeah, sorry. sorry. It's hard to see this here. I'm sorry. 1 second. Sorry. Yeah, it's Probably hard people to. hear my No, dog. no, it's okay. Sorry, I'm just having trouble seeing this. Okay, yeah. Go ahead. Yeah. This page okay? そうですね。はい。Yes, thank you. Hrm Essentials プログラムは日本語で学ぶことも可能になりました。世界基準の人事の基礎が学べます。Hrm のクレデンシャル資格の取得もできます。6つのモジュールで人事の仕事の定義と実践が学べるプログラムとなっております。日本では人事の資格というのは現在までありませんでしたので、Hrm によって初めて人事の資格というものが、HRAI を通して付与されることになりました。次のページお願いします。はい。6つのモジュールでプログラムは構成されております。モジュール1は人事とはということで、人事部の機能と人事プロフェッショナルの定義ということが説明されております。モジュール2では人材の獲得、こちらの方ではまず組織の目標を達成するための人材とはどういう人材なのか、人材に関するフィロソフィー、哲学ですね、を、考えましょうというところから始まり、人材獲得論ですね、実質的なリクルーティングの手法ですとか、面接に関わる時の、テクニックといったものを説明しております。モジュール3は報酬制度ということで、報酬の目的と効果的な報酬制度の構築と運営方法ということで、定義的な部分から、それから、どういった時にどういった手法を使うべきかとか、どういった運用があるのかといったところまでをこちらの方で学ぶことができます。モジュール4、社員教育と育成ということで、こちらの方は大人の学びの法則、もちろん組織にいらっしゃる社員の方、従業員の方はみんな大人ですので、まず大人の学びとは何だということから始まり、その教育と育成方法の手法について学ぶことができます。5つ目はパフォーマンスマネジメントということで、こちらに書いてある通り、組織の成長と人材の成長をリンクする手法の取得、組織も成長します。そのためには人を成長させるというですね、この2つを融合させて、いかに人事がそれを運用していくか、手法を、習得していくかということが語られています。モジュール6は労働法になるんですが、こちらアメリカ法、原版の、英語版にありますものを忠実にですね、再現しております。なぜ米国法なのかというと、やはりアメリカは日本よりも複雑な社会、人種、それから様々な要素がある中で、やはり法律もですね、進んでいるものがありますし、いろいろな国、たくさんの国がアメリカ法を参考に労働法ですとかを構築しているという背景がありますので、日本においても人事プロフェッショナル、グローバル人事プロフェッショナルとしてはアメリカ法の基礎を押さえておくことは重要だと思っております。Next page, please. Okay. Sorry, for some reason it's hard to see on this blue background. Okay. Yep. OK。さあ、そして、私ども HRAI は日本語のシャームエッセンシャルプログラムの開発をシャームと一緒にいたしました。
そして英語のプログラムの提供も可能です。ということで、これも世界で初めてバイリンガルで、Hrm Essentials のプログラムを運用することができます。その記念すべき最初のセッションは、4月の17日、18日、土曜日、日曜日、10時から18時ですね、両日。丸2日間で、先ほどご説明した6つのモジュールを学んでいただき、アセスメントテストを受けていただいてパスいたしますと、クレデンシャルというシャームの資格が付与されます。こちらの講師は本日のロシェル・カップさんです。Okay, because HRAI are able to provide Japanese and English Hrm Essentials program, this is our very first session to provide Hrm Essentials bilingual session. The lecturer is Rochelle Kopp, who will teach you the basics of HRs in both languages, in Japanese and English. Textbooks also provided in both languages, which is very beneficial for global HR professionals to learn HR fundamentals and terminologies in both of the languages. And I'll be doing it. Oh, I should just mention, I'll be doing it switching back and forth between English and Japanese, just like I've been doing today. Just like today, right? Yeah. So which is very beneficial for learners in either language. If you have a problem or not, questions and not really clear, you can address the question directly to Rochelle. So the Hrm credentials after passing the assessment test and Hrm Essential credentials are equivalent to 15 PDC professional development credits if you're Hrm CP or SCP certification holder, because we will provide dual credentials to this program. If you are a Hrm CP or SCP certification holder, you can earn 30 PDCs after passing the assessment test. Thank you. Okay. Oops. Okay. Next page, please. Yes. Oh. Yeah, thank you. Yeah. Okay. Yeah, so this is the outline of the program. Would you like to add anything, Rochelle? No, I just think the key point is that I'll be doing it bilingually, and so that'll, I think, be beneficial for helping people have the concepts in both languages, which is going to really be helpful if you're in a global environment, but also in Japan. さっきも言いましたように、このプログラムをバイリンガル版を教えるときには、英語と日本語を切り替えて行う、今日と同じように行いますので、グローバルの環境で働きながら日本での環境で働くという方にとって、両方の言語でその同じ情報をもらうのが非常に参考になるのではないかと思います。Thank you, Rochelle. ありがとうございます、Rochelle さん。So shall we open it up to Q&A now? だいぶ、Yeah, let's move on. Okay, そうですね。ちょっと、時間かかっちゃったんですけれども、今のところでもしご質問があれば、ぜひ答えたいと思いますので、質問があれば、手を挙げてください。手を挙げる機能を使ってください。So if you have questions, we'd love to hear them. And if you could use the raise hand function, I think that might be the best thing. And if you're having trouble finding the raise hand function, you can send us a message by chat. 手を挙げる機能はちょっと見つからないのであれば、チャットでメッセージも送ってもいいです。Okay, so we have a hand raised, I think. Yes, from Saida. Could you please share your question? Hi. How are you? Very good. Okay, so you can call me Ariba. That's my middle name. Okay. And I'm actually from Bangladesh, and I really loved the seminar today because I really appreciate what you shared. It was really useful. And at the same time, what I wanted to mention is
I'm sorry, I'll just try to keep my question as short as possible. Like, forgive me if it becomes a bit long. Okay, no problem. The thing is, I work as the head of HR operations in Kawai Group. It's in Bangladesh. And one of my main questions was, I don't know if you're aware that recently Japan and Bangladesh government, they actually signed a memorandum of cooperation where Japan is accepting, skilled labor force from Bangladesh. And and Kawai Group is one of the enlisted organizations out of the 38 approved ones where we have the license, the authentic license to send skilled labor force from here. So one of the things that Ms. Fumie mentioned that Shram actually explores out of their market. They encourage diversity and globalization, which is why I reached out to you because I thought that it would be the right place to ask the question to. And the thing is that, many of the people in Bangladesh, I see that they are very much interested to go to Japan. And they love to work over there. And at the same time, they want to study in Japan as well for further studies. And one of the problems is, there's a language barrier. What happens is they want to learn Japanese language. But what happens is even if we use our instructors from Bangladesh, they cannot provide that, native Japanese feeling that they get from the Japanese instructors. So I have two questions over here that I'll just narrow down to. One of the questions is that Japan is actually accepting skilled labor force from Bangladesh in 14 categories, which in turn we can call SSW in short. And my question is that if any of the skilled labor force over here, they do this course, then after that, will there be, an assurance that they will get job placement in the companies in Japan? Can Shram actually ensure that? And secondly, we actually require a lot of good native instructors in Bangladesh, Japanese instructors, because we actually want to be the first one to open the Skilled Institute over here where we can provide language training and also skill training as well, along with HR training as well. So my question is, in that case, can Shram help us in any way? And these are the two main questions that I had today. Okay, great. So let me summarize the question. これからバングラデシュと日本の政府の間の協力があって、その関係でバングラデシュのスキルを持っている方が日本で働けるようになるということがあって、アルリバさんがなんていうか人材斡旋に関わっている方ですね。そして質問としては、このSHRM Essentials をバングラデシュの方が取ったら、日本の会社で就職する保証があるかということ。そして2番目は、ちょっとバングラデシュで、非常に有能なスタッフを育つためには、ちょっとスキルの開発の、インスティテュートを、機関を作る予定だそうですけれども、その辺で手伝うことができるかということですね。So let me answer the first question. Unfortunately, I don't think there's anything that we can do to ensure or guarantee that someone would be able to get a job after taking this course. Now, certainly it's going to be something very nice to have on your resume that would be appealing, but there's not any way we can really offer a guarantee, right? As for being able to help you, actually, if you could send me a contact directly, and I'll put my email in the chat. I actually have a friend from Bangladesh who's been living in Japan a long time and is about to return to Bangladesh, who's been involved in this area, and I would love to introduce you to her. She's very talented, and so it just happens that I happen to know someone. So I'm going to just suggest that you contact me about that. And I'm not sure if Fumie has any other ideas, but I would love to introduce you to my friend. That would actually be very useful. Thank you so much. Yeah. Yeah, so I'm just putting my email in the chat here. And so send me an email and I'll introduce you to her. Okay, thank you. Thank you for answering the question. Sure. And we've got another question here in the chat. Okay, 人種や価値観のさまざまな方が働く会社が
社員全員にとって公正な組織であるために心がけるといいポイントを教えてください。So the question is in order to have a working environment or an organization that is fair to all employees, in an environment where you have people from different backgrounds, different races, different values, how can you ensure that fairness in the organization? You know, I think that's a really good question, and I think that HR has a really big role to play in that. それはとても素晴らしい質問だと思って、それに関して人事の役割は非常に大きいと思います。The reason I say that is that HR creates the rules for how the organization works. And it creates all the rules for, who gets hired, who gets promoted, how much they are paid, how they are, the process used to evaluate them. If there's problems, how are people disciplined? So HR handles all those things. And the way those things are done really determines whether you have a fair workplace or not. Also, HR in turn handles any problems or complaints that come up. And so how skillfully HR does that makes a really big difference. 人事管理人事部が組織のルールというか組織の動き方を左右するもののすべての、そのインフラというか構造を作り上げます。どんな人を採用するか、どんな基準で選ぶか、どのように教育するか、どのように昇進するか、誰を昇進するか、いくらを払うか、トラブルがあればどのように対応するか、そういったようなものはすべては組織が公平かどうか、公正かどうかに関わることですね。So I think really the key thing is for people in human resources to be constantly thinking about differences and diversity and inclusion when setting up all of those systems. ですから人事にいる人がそういった社内のインフラとかシステムを作るときには公正の立場から、要するに多様性の立場から考えること非常に重要だと思います。Particularly related to that, we have a concept in U.S. law called disparate impact. アメリカの法律ではdisparate impact という言葉があって、日本語に直訳すると異なる効果、異なる影響というものがあります。でもどういうものなのかというと、ある方針が、表面的に見れば公正のように見えるけど、実は違った特定グループにとって違った影響があるというものがあります。So disparate impact means that a rule or a system or policy that appears fair on the surface actually has a different impact of different groups. So I feel like I'm taking a lot of time here, but there's certain policies have that, and that they can create problems for diversity. And so being aware from an HR perspective of what those are is very important. そして、ここでちょっと長すぎてなってしまいますけれども、そういった disparate impact のものがあれば、かなり大きな影響を与えてしまいますので、人事担当者としては、それに関する意識を持つことが非常に重要だと思います。I see we have another question here. Okay, so the question is, この資格を取るためには3つのメリットをちょっと聞きたいということですね。So 3 merits of taking this course. So I'm going to hand this one to Fumie and see if you'd like to give a first answer. Okay. So in other words, why is she's trying to get, or he or she is trying to get people from their company to take the course? What are the 3 biggest reasons she could use to persuade them? Mm-hmm. Let me try to be very concise. 3 things. First, ask your HR people, do you understand the definition of HR
work and HR professionals across the HR functions? The answer is most likely no. So which means then would you like to be HR specialist and recognized and appreciated by all your colleagues? These are the three questions goes to merit of taking this course, I would believe. Once you take the course, you understand the HR function, across the HR functions, definition of work, HR professionals, and what they expect and how they need to perform as HR professionals. Then once you take this course and with the Shrm certifications, which is you are officially recognized as HR professionals, with the HR professional certifications, people will start listen to you, open the gate for you. So I think it's very important if you want to be recognized an expert in your job to really learn and get the certification to make your daily work easy. So 3つの資格を取って3つの良いこと。まず1つは、人事の仕事の横断的な知識が理解できる。仕事の定義と、それから、心構えも教えますし、手法も理解できます。2つ目はですね、人事のプロフェッショナルとして正式に、シャームから、認定されますので、それによって、あなたが人事のプロフェッショナルであるということが証明できます。3つ目は、それによってあなたの同僚から、組織にいる方たちから、プロフェッショナル、人事の専門家として、認識されることが容易になり、あなたの仕事がより、よく、できると思います。Okay. I see. Thank you. I see that Minara has raised her hand. Could we hear from you? Minara-san, お願いします。You're muted. Yeah. Yes, we can hear you now. Yeah, thank you. Thank you so much. Thank you so much for this wonderful webinar. My name is Minara, and I'm joining to your webinar from Canada, actually. Oh, wow. So, thank you. So, yes, so my educational background is Japanese language and literature, but lately I decided to change my career path to human resources management. So I have completed human resources management course here. I'm living in Alberta province in Calgary city. So I've completed human resources management at University of Calgary. So actually I don't have a question. I just wanted to thank you for this wonderful webinar. So and now I clearly understand how the situation with HR management in Japan. Actually, I was surprised. There is no study. There is no like something at university course like here in Calgary. This is actually I was surprised. Yes. So 皆様、おはようございます。ミナラと申します。カナダからジョインしました。そう実はもともと私の学歴は日本語と日本文学でもカナダ引っ越してキャリアパスを変えることにしました。それでカルガリー大学でHuman Resource Management のコースを終わってそう多分これから実は日本でHuman Resource Management に関する仕事を探そうと思ってるんです。そう今日のウェビナー本当にありがとうございます。レイチェルさんとOkay. Yes, Fumie. Yes, thank you so much. Fumie-san, Thanks so much for your kind words. And I'm so glad you were able to join us. Yes, thank you so much.
Okay, do we have any other questions? 何かその他にご質問があるでしょうか? If not, I think it's probably a good time to wrap up. So I want to thank everyone. It was really great to spend this time with you, and hope to be interacting with you again, and hope some of you might take the class coming up in April. 今日皆さんとこの時間を過ごすことができてとても嬉しく思っております。そして今後ともぜひよろしくお願いしたいと思います。そして4月に参加をぜひ検討するようにお願いしたいと思います。Okay, thank you very much, Rochelle, and thank you everyone to attending. ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。Okay, thank you very much. Have a good day.